Dyn ni'n gweithio gyda Gŵyl y Gelli ganrif ers 11 o flynyddoedd. Mae pobl wedi hen arfer a defnyddio system finiau, ac mae cwsmeriad yn disgwyl y system yma. Mae sut mae'r biniau yn edrych hefyd yn helpu. Bin gwydr, bin plastic a caniau, bin compost, bin copanau, a bin gwastraff sydd ddim yn ailgylchu. It's not just about sorting when it's on site, you also need to try and control what's coming into site. So we work with our traders, we work at systems to try and reduce what's coming in and streamlining what's coming in. Mae system gyda ni hefyd I stondywyr, bariau a llefydd bwyd I helpu nhw sortio y wastraff, carbod a bwyd. Mae'r gwastraff sy'n mynd i'r safleoedd trwleni wedi lleihau'n fawr iawn. When you separate the waste, magic happens. That is going to be the best way to save carbon. Os yn fawr neu yn fach, gyda gilydd, gallwch chi wneud gwahaniaeth.